Israel adet along Israel lapen Philistine angbong ron kedobom ajok Diphu penta ase kachepado dun. Communist Party of India Marxist Leninist CPIML Ratcharia songatum pen ron ington noipu ase kachepado dun. Phaikuni ni phai pho arni Diphu CPIML asai hem along non lom Israel lapen Philistine adet angbong ron kachedan bom aputhak birta ke pachethang achatai along alang tum pen setame ase kachepado dun. Labang soron keching labang ke kedam tanga cheklo preni phai troxy arni ada prang por phai trok ra chitim ahut Israeli atum hem megjang bom ahut men siren ase kedopen suri sose aroket sining ang song pen Israel rong sopia long aplo amat si ke ong thu ong amat Israel atum defense system iron dome setame rayun edet anlo apit Israel defense force atum ahin pen ke pachini pon ke surihini ra pharohini ando popu minute ingkoy angbong setame Hamas pu risim kang tang ke orasong atum pen ke pangdak pon ke suri phodo pusi pangdak pon lapen Israel lapen Gaza border along ke do FN setame bulldozer pen patong raisi Philistinian lapen Hamas atum Israel border along ongdung armu atum lut paksi Israel atum military base lapen tank tame cherai lapsi Israel army atum aphan nep ingnang lapsi rong long antame Hamas asong atum helipen pen therpon lo lapen amat Israel government penta men state of war pangdak pon phit amatsi suri sose ron chithur dut amat Philistine lapen Israel arat atum kitheki ding pen chenglok osomar atum anta apran damnanglo lasi Diphu CPIML asai hem athengno Ruby Kumar phangcho lapen protima inghipi pen India det president lapen prime minister atumta ron kepang samji aphan awar sai langrun noi pusi alang tum ahin pen lamthe chepaklang pon lapende KSA Aisa Arwaye SYJ Kakis Penchenglo Ilitum Nirman Sromik AICCTU Alpua Katuk Abeasong Jelas ini Ilitum Labangso isi Ilitum Pitheadam Dialo Ron Kama Nagdomo Labangso Ron Kama Ben ini itu Hadar Suri Armu Labangso Arani Damna Labangke Israel lo CPIML Party KSA Aisa Arwaye Kankis AICCTU Nirman Sromik Karbi Suarlo Kirsan Asong Lapente Aipua Penchenglok Kedon Asong Ahin Pen Pini Nilito Ladak Diforong Supialong Sitame Non ke Ron Thama Kedobom Je Israel Pen Philistine adet Labangso Aron Thama Long Jitu ke Theklong Abangke Hadaga Bangke Hamas pu Ugropondi pu Amen Pen Alang litum kiri katar lip pu Amen Pen Hadaga Bangke Labangso Hadaron civilian atung ophan ke pathi Labangke nilitum aparti hin pen chedon dunune Lasi nonan Labangso Ron Thama Amen Pen Hadak Gaza Strip along nonan Bangsuri kep sose armu thialo lapende halat solong angbong apran kedam nae bangke osomaratum si apran damlo ba prai bangsuri pli sose lapende soarlo somaratum si hadak penangan tum thidunanglo bangsuri ki thom sose thidunanglo lasi kaddo gawe bangsuri kep sose apran damnanglo hadak rat atu aphan kachede kaholo la bangso ke ap ke pethi pen lapende hadak bangsuri phokep sose armu atum arenga husolo lapende segechelang hospital along mastame hadak bom pangbo bom punsi hadak eti vetsi bangpharu phosose armu tum thinanglo lasi la bangso ron thama bang ke mesen gali ladak jasemet pet abang ke USA mate Amerika tumsi labangso conspiracy kurisi hadaga bangke laso ron thama bangke alang litum kai tekang choklo lasodat penapia alang litum army hele kaman kado e rocket lahai eri missile abokha pothai pen banga hadak ron thama kado gawe
munit apran armutlo hadake kichu kijun afialamlo hadak kijun alang andawe sigeselang awar saen dawe lason ben ki thietum ta hajar armutum thinanglo lasi damta tarik 30 Oktober ani labangso Hamas tum Israel long ke attack promen pen labangso alar adular gechen pen nona bangke cikloijon plengkailo lasi labangso cikloijon plengkai angbong pen pini jasemet pet hadak arat atub kisung keboy alam theu puthak labangso Amerika adet atub lapen de Israel adet aprodhan mantri pen chenglok hadak latum jat kuri mathathe kasi pini bangke theklong lo hadak bangke juddho engton nangpo busi kadok awe adet atum ta pulo parnisi nalitum ta chinilo UNO long amastame hadak chengwa isi ron thama bangke engton nangpo pulo lapente voting anta dolo hadak voting along প্রায় 124 adet tom bangke juddho engton nangpo pulo lapente juddho nai potom bangke death throgat lapente death likebra photo bangke halo daga bangke juddho engton nai puta ningje je juddho pado nai puta ningje je abstain lason arejal long death penapita nonanta labang soron thama engton tela laso death penapi pinia bangke Amerika long bangta labang so a protest dolo lapente along gutei pirthe along labang so protest dolo labang so ron thama bang engton serak nangpo lapende hadak Amerika long ta rada tum thurpaksi hadak 42% arat tum ke pulo jala bang so ron thama engton te pulo dangke non ke bang yi 2024 labang so Amerika adet presidential election along ni tum ke boycott ji nang litum phan bhut jok ji lapuam da alang litum dabi nang goglo laso pena jok pinia bangke Amerika arashtrapati Joe Biden da pulo labang so ron thama bangke engton serak nang po ceasefire nang po lasi Israel pradhan mantri Benjamin aphan pulo je labang so ron thama bang normal engton serak sita alang li abang Amerika arashtrapati Joe Biden alangli pinkhat alamateng benda kroikre je labang ke niltum jat kuri ceasefire ne lapente labang soron thamang ton uni kali pulote Hamas atuma abang sikhe hayason mandet po lase Hamas tum ke non kiwirlo lase Hamas atu aphan laso pawir kok ketik ke niltum ke ron thamang ton te pusipulo sitame patumi pena bangke ako klang thulo dak Russia long President Vladimir Putin bangta non bangka army toy bom lo dak pena bangke kadowe missile kadowe bom kece up kece pathi kadowe pan ready lo lapente kadowe Muslim country long ta det phokebra thro kato bangke unite lo tumta non ron jenan po lasila bangso ron thama jong sing tonte pulote la bangke third world war nasi dambom lo lasi তৃতীয় বিশ্বযুদ্ধ দল প্রদানকে দেত পিয়ালং চটকালিলো গোটেই পিঠে লং মাছি মনিত আখে এটো মাছি লাবাংকে কিথি কেজাং কাদগাৱে কিসুং কেবয় কাদগাৱে আলং তিন দপ পেপ লাসি নিলিতুম CPIML লিবারেশন পার্টি হিনপেন লাপেনতে নিলিতুম ক্লেম রাপেট কাদগাৱে আসং আন পেনকে বিনি নিলিতুম দাক ডিফুরং সপিয়ালং লাবাংস প্রটেস্ট a program solidarity ai sap pen sitame nil tum deng ponang koklo lahan lo kardo